Turiddu Carnevale praticamente era un sindacalista. Un sindacalista e contadino nello stesso tempo. Era un uomo giusto come Gesù Cristo, che non poteva sopportare lo sfruttamento dei feudatari, si dice? Sì, feudatari, padroni. In effetti, sì. Chiddi che hanno tanta terra, no? Sì, e che si vonnu pigghiari tutta iddi. E pi cuntadini nenti. Oppure magari darci poco, no? E chistu Turiddu Carnevale difendeva i contadini, però era molto spesso minacciato dai potenti di farisi i fatti sua. Ma Turiddu Carnevale non ne voleva sentire niente. E così vi facciamo sentire come ci finiva Turiddu Carnevale. Cu era Turiddu Carnevale? Ancilu era e nun avia ali. Unn'era santu e miraculi facia. 'N celu acchianava senza cordi e scali e senza appidamenti ni scinnia. Era l'amuri a lu so capitali e sta ricchizza a tutti la spartia.